Walang pagsidla ng tuwa at ngiti ng mga batang kampo na nagsipagwagi sa pagsulat at pagguhit sa Science Fair ng Capitino Elementary School. Narito ang hanay ng mga batang kampo na nagsipagwagi sa Science Writing Competition. Kaapat na baitang: Mariam Yasmin Nicole E. Hasan, unang pwesto; Althea Bea S. Martinez, ikalawang pwesto; Chexter D. Escolano, tatlong pwesto. Kalimang baitang: Miguel Aquila C. De Vera, unang pwesto; Liara Marie Grace S. Rami, ikalawang pwesto; Julius Irvin A. Padre, ikatlong pwesto. Kaanim na baitang: Nathaniel Braille S. Abustan, unang pwesto; Sian B. Guzman, ikalawang pwesto; Alexia Chloe C. Malo, ikatlong pwesto. Narito naman ang mga batang kampo na nag-uwi na parangal sa pagpapakita ng kanilang husay sa pagguhit sa ginanap na poster making competition. Tatlong baitang: Jules Althea Fulgencio, unang pwesto; Dindi Anturno, ikalawang pwesto; Faith Miriam Federizo, tatlong pwesto; Elijah Grace Federizo, kaapat na pwesto. Kaapat na baitang: Yasmin Janel Bachiller, unang pwesto; Lian G. Ramos, kalawang pwesto; Dan Calix Emmanuel P. Usi, katlong pwesto; Vermi Pamitan, kaapat na pwesto; Sofia Nicole Competente, kalimang pwesto. Kalimang baitang: Jana Elise D. Arberbes, unang pwesto; Charina Divin L. Rayo, kalawang pwesto; Roxy Ayla White Sanchez, katlong pwesto; Marches Kim V. Patricio, kaapat na pwesto; Marquian Kaiser E. Mendoza, kalimang pwesto. Ika-anim na baitang: J.D. Francisco, unang pwesto; Joan D.C. Batinga, kalawang pwesto; Sian Chris Valerie Tonido, katlong pwesto; Rudelyn D. Moreno, kaapat na pwesto; Sanya G. Season, kalimang pwesto. Nagwagi rin ang mga batang kampo sa Science Slogan Writing. Katlong baitang: Erin R. Ibuyat, unang pwesto; kalimang baitang: Judea Gail J. Bulacan, unang pwesto; Julius Irvin A. Padre, kalawang pwesto. Ako si Jana Berbes ng 5SPJ sa ilalim ng pamamatnubay ni Ginang Marie Madulid at Principal 3 Marjorie Lazatin, nag-uulat para sa Kampo Patrol.